Haino hai kapka koko kwngtwi bai mwktwi bai wngjak Rina Debbarma. Tamo hwnkhe bwsai miyani siming, miya phung kwchang jorani siming nokni ongkhorwi thangmani, bihikno sawino ongkhorwi thangmani, phiyaba tini phung kwchang jorao khe koktwma sai mankha khoroksa bwrwino se twi kharo hwnwi, amo bo bubachwino se twi kharwi thangkha hwnwi. Omo hai koktwma khnamani yagulo koktwma thumnairokno ringwi saka, borok kwnwino je nugwi tongnairok romwi tonidi tei screen rijak kokduk number o call khai sahodi hwnwi. Kami wngkha chwlani Raj Chontai, Otendra Debbarma tei bwrwini wngkha Kisong kamini Sanjana Debbarma. Bupha sogwi kara thwngmani no omo hai patimung rok wngkha na, uanama sincha patimung haino hai. Chwlani khe bwsa kwnwi tongo, khoroksa class 9 o se pori tongkha, sikla sogwi tongkha, bwrwini khoroksa bwsa tongo, amoni yakarwi no khalaijak, uanama sincha bupha bura bo kapjak. Bupha bura tei hik kaptwtwi mwktwi bai kwngtwi bai lukurokno tamo kok kwcharkha, khwnai naidi Dongo TV ni mangpili o, naitongdi choya kwrwi Dongo TV. Ani bwsaino je lukurokno jotono khulumkha. Jera ani bwsaino nugwi tongnairok kisa mane call khai phano sahodi, ang phone number rwna. Ani bwsa bwtwirok bo nogo naisingwi kabwi tongbaikha, babu biyang thangkha hinwi. Ani babu tongma nogo mamung kudugwi nogo haya kurni kabwi tongbaikha, kisa lukurokno omono koimo. Kisa nugwi tongkha, kisa sahojabaidi. Tamni bagwi chwngno ringmani? Mane ani bwsai miyani simi, miya wngkha phungni 8ta ni simi nongkhorwi thangmani. Hwnkhe wngkha tabuk bo mane nogo sokphaiya kho. Nogo kiphilya kho. Kiphilya kho ta. Mane miya 8ta o nokni nokhorlangmani? Phungni. Phungni. Phungni 8ta ni simi nokhorlangmani tabuk jora nukhungo kiphil phaiya kho. Mane boro thangkha sai rok da kwlang? Obole bo sai kwlangya, mane ang horogo call khaikha bono. Hwnkhe bini mobile switch off mamang. Switch off ba? Tamni switch off bo khaikha sai ma? Obo kha ang sai manliya, mane ang bono call khaiya. Switch off. Mane bo thai rok thangkha, khe bai rok da thangkha, sai de ma? Obo ang bo miya rogo to sai maya. Mane khe tini phungo ang khoj khobor nawi sai mankha ta. Sa bai thang? Obo kha ani, mane ani nokni, ani bachwi ta, ani kakani bwsala, ani darani bihik. Hwnkhe nini bachwi, nijini bachwino twlangwi kharkha. Kharkha. Hai se bwle? Soi soi khe da sai mankha, bo bai thango hwnwi? Bo bai thango hwnwi da aswk soi soi sai maya. Nogo thangwi nai bobo miya phungni simi nogo kwrwi. Hwnkhe tabuk ani bwsai hinjaknai bobo phungni simi nogo kwrwi. Hwnkhe chwng khe sondeho romkha ta. Bo bai thango hwnwi? Bo bai thango hwnwi. Nini bachwini, emni nokni khe nukhungo kunu keseng kereng rok tong? Obo le keseng kereng le kwrwi, mane bo phungo ajina thangkha hwnkhe horo nogo sokphaio. Hwnkhe eko mai twi chawi no nogo bo thuo. Hwnkhe waisa wuisu khe nogo aswk mane. Nukhungo ba kisa misa malai le. Emni cherai rok khorok bwswk rok tong? Ani cherai khoroknwi, chwla masa, bwrwi masa. Pori de tongbai? Masa class 5 o, masa class 9. Class 9 na. Hwnkhe sikla, sikla chasuksa, chasuksa se wng tongbai kha. Sikla khai tongo. Hwnkhe tabuk nini, je nini saino jara nugwi tongnai, nini bachwi songno nugwi tongnai rok jate lukurokno tamo kwchana muchung? Ang hwnkha ani bwsaino jara nugwi tongnai rok nogo mane phone khai phano sahodi. Romwi tongnai. Nogo romwi tongo ta. Nini bwsaini mung? Otindra Debbarma. Nini mung? Rina Debbarma. O kamini mung? Rajchonthai. Rajchonthai na? Bo thaini bwrwi bai kharkha bo? Bo. Oro tini chwraino bo thaio rok hwnwi de khwnakha. Aswk da tabuk sai maya kota. Tini phungo to agi to noko horo phaio ka, phaiya ka ba. Chondrona phone khaimani Chondrona switch off, bono khaimani switch off, khe ba Chondrona thaka. Thang pore hwnkhe bobo 9ta phone khaikha ko, miya 9ta phone khaimani switch off ni sao. Miya buphang rokni kok tonglaima ta. Hwnkhe aro bo switch off ni sao khe ba. Switch off khe beng thaka abo bo ang swimaliya. Tini phai khe khwnao yang Kisong bai ya bwrwima bai thanglaio hinwi khwnao. Boroni bwrwima bo? To kota bo jen klaika. Samani hoini. Bo thaini? O je bo bwrwna? No thana rogo to thangka norok? Thana to tini bwrwi mani rok ai inform khai se rok ta kai bank o khe tini rang tong na. Aro khe account khe lock khai ni. Bwrwi mani rok. Tabuk lukurokno tamo kwchana muchung nini chwrai jokhon je nokni nokhorjak, hoitoba bini hik tongo, bini family, bini family tongo, bwsa bwtwi tongo, bono nugwi jara tongnairokno tamo kwchana muchung lukurokno? Ang khe lukurokno kwchana muchungo, borokno ang ani bwsano nogo phirok phaitu, bi a je twlangnani bwrwi bo bini nogo bo phirok thangtu, ani omo kok bahai khe. Kaisa kaisa songno nosto khai lab kwrwi. Omo hai ta ani lukurok kwchang muchungo aswkno ani ta. Nini mung? Ani mung khe Biswanath Debbarma ta. O kamini mung? Kamini mung khe Nirmala Para. Nini sajlani mung khe? Otindra Debbarma. Otindra Debbarma.